пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре кӑларакан техника агролизингпа сутаканнисен йышне кӗнӗ, саккассем ӳсме пуҫланӑ та. Видеолекцисем ҫыртарма та, тӳрӗ эфирсем ирттерме те меллӗ. Республикӑра ҫӗнӗ вӗренӳ мелӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республикӑна 68 ҫӗнӗ троллейбус килмелле. Шупашкарти троллейбус управленийӗнче вӗсене куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Кунта транспортӑн 90 проценчӗ кивелнӗ. Машиностроени тытӑмӗ республика аталанӑвӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Промышленность пӗрлешӗвӗсен хӑватне аталантарассине Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн ҫумӗпе Александр Морозовпа ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енӗн пилӗкҫуллӑх аталану программине экономика аталанӑвӗн 320 ытла инвестици проектне кӗртнӗ. Вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ промышленноҫ тытӑмне пырса тивет. Ку енпе 34 проект суйласа илнӗ. Кунта Хӗвел, Ҫеҫпӗл тата ытти пысӑк пӗрлешӳсем кӗреҫҫӗ. Вӗсенче кӑларакан продукцие паян чикӗ леш енне те нумай ӑсатаҫҫӗ. Анчах аталанун чикки ҫук. Олег Николаев республикӑра наука, тӗпчев тата вӗрентӳ лапамӗсем пуррине палӑртрӗ. Александр Морозов та Чӑваш Енре ял хуҫалӑх, строительствӑпа ҫул-йӗр, электротехника, машиностроени енӗпе пысӑк лапамсем пуррине килӗшрӗ. Ку республикӑшӑн ҫеҫ мар, Раҫҫейри промышленность тытӑмӗн аталанӑвӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене аталантарма федераци хыснинчен те сахал мар укҫа парӗҫ. Паянхи тӗлпулу тӗллевӗ проектсене пӑхса тухасси ҫеҫ мар, вӗсене ҫӗнӗлле пурнӑҫа кӗртесси терӗҫ пухӑннисем. Калӑпӑр, предприятие пур енлӗн пулӑшмӗҫ, ку е вӑл продукцие кӑларма укҫа парӗҫ. Атӑл леш енче газ кӗртеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче газ кӗртессипе ҫыхӑннӑ чи пысӑк инвестици проекчӗ ку. Ҫуртсем патне кӑвак ҫулӑм ҫитнипе танах. Ҫӗнӗ кану вырӑнӗсем, производствӑсем хута яма май парӗ ку. Газпа усӑ курассине правительство ҫуртӗнче «Газпром» Межрегионгаз тӗп директорӗн ҫумӗпе Денис Волковпа ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енӗн пилӗкҫуллӑх аталану программипе килӗшӳллӗн регионта чылай инвестици программи пурнӑҫа кӗмелле. Кунта технопарксемпе агротехнопарксем, экотехнопарксемпе ытти производствӑсем ҫӗклесси кӗрет. Паллах, ҫак ӗҫре пире газ нумайрах килме пултарӗ. Вот «Газпром» хӑй енчен шантарса тӑрать, енчен те ҫавӑн пек кирлӗ енлӗ ӗҫсем кирлӗ пулсассӑн те хӑй енчен вӑл пӗтӗм ӗҫсене инфраструктурӑна аталантарас енӗпе те, ҫӗнӗ объектсем тӑвас енӗпе те хутшӑнса пурнӑҫа кӗртме пултарӗ тесе. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, кунта ӗнтӗ халӑхсене валли те, предприятисене валли те питӗ кирлӗ япаласене пӑхса тухса ҫирӗплетсе хӑвартӑмӑр. «Газпром» пӗрлешӳ те ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗллевлӗ. Газпа ҫыхӑннӑ ыйтусене маларах регион ертӳҫи Олег Николаев Питӗрте «Газпром» Межрегионгаз тӗп директорӗпе Сергей Густовпа сӳтсе явнӑччӗ. Ун чухне Чӑваш Ене пӗрлешӳ ҫулталӑк вӗҫӗччен 229 миллион тенкӗ хывассине палӑртнӑччӗ. Ку нухратпа Атӑл йӑлӑмне ҫут ҫанталӑк газне ҫитерӗҫ, унсӑр пуҫне Улатӑрти пӗр комбината кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерӗҫ. Ҫынсемшӗн меллӗрех, хыснашӑн перекетлӗрех пулӗ. Чӑваш Ене кӑҫал 68 вӗр-ҫӗнӗ троллейбус килмелле. Вӗсене илме Раҫҫей правительстви пӗр миллиард та икҫӗр миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ транспорт мӗнле маршрутпа чупӗ, троллейбус управленийӗнче каласа пачӗҫ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӗ 300 мӑйракаллӑ тимӗр ут халӑха турттарать. Троллейбуссем 22 маршрутпа чупаҫҫӗ. Кунсерен икҫӗре яхӑн техника ҫула тухать. Пӗлтӗр кӑна троллейбуссемпе ҫынсем 62 хутчен усӑ курнӑ. Шупашкарти троллейбусный управленийӗнче 261 троллейбус пассажирсене турттарать. Тӑхӑрвунӑ проценчӗ пирӗн троллейбуссем кивелнӗ. Вӗсене улӑштарас пулать. Юлашки хут ик ҫул каялла Пушкӑрт Республикинчен тӑватӑ троллейбус туяннӑ эпир. Троллейбуссенчен чылайӑшӗпе 25 ҫул ытла усӑ кураҫҫӗ. Маршрутран кӗрсен вӗсене кашнинчех тӗрӗслеҫҫӗ. Ваннӑ пулсан юсаҫҫӗ. Троллейбус паркне ҫӗнетни тӑкаксене чакарӗ. Сывлӑх енчен хавшак ҫынсем те тимӗр утпа меллӗрех ҫӳрӗҫ. 68 троллейбусран вуниккӗшӗ ҫӗрмӗш маршрута тухӗҫ. Вӗсем пурте аккумуляторпа ҫӳреҫҫӗ. Килнӗ троллейбуссемпе малтанах тӗп хулари пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш, вунсаккӑмӗш маршрутри тимӗр утсене улӑштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Мария Федорова, Юрий Марков. Чӑваш Республикин икӗ пин те ҫирӗм пиллӗкмӗш ҫулчченхи социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программипе иртнӗ эрне вӗҫӗнче паллаштарчӗҫ. Ӑна малашне саккун шайне хӑпартӗҫ. Ҫапла майпа сӑмахсем пурин те пурнӑҫламалли йӗркене ҫаврӑнӗҫ. Пока. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев аталану программине Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫне ырӑ енне улӑштарма пулӑшакан нумай ӗҫ кӗртнине каларӗ. Анчах ҫак программа хальлӗхе эскиз пек кӑна-ха. Мӗншӗн тесен малалла ӑна саккун шайӗнчи документа ҫавӑрмалла. Халӗ пур министерствӑн та хӑйсене пырса тивекен ӗҫсене тепӗр хут тишкермелле. Ҫакна валли регион ертӳҫи уйӑх уйӑрать. Ял ҫыннисене хумхантаракан ыйтусенчен пӗри – шыв. Чӑваш Енри шыв башнисенчен нумайӑшӗ 70-80-мӗш ҫулсенче тунисемех. Вӗсене тӗпрен юсама тахҫанах вӑхӑт ҫитнӗ. Шыв башнисене ҫӗнетме кӑҫал хыснара 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Муниципалитетсенчен 273 заявка килнӗ, вӗсенчен 217-шне ырланӑ. Паян районсенче подрядчиксене палӑртмалла. Чӳк уйӑхӗнче палӑртнӑ ӗҫсене пур районта та вӗҫлемелле. Апла пулин те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакна вӑраха тӑсса ямалла маррине каларӗ. Сивӗ те йӗпе кунсем пуҫланиччен башньӑсене юсаса пӗтерсен вырӑнлӑрах пулӗ, терӗ вӑл. Черетлӗ призыв пӗтӗмлетӗвӗсене те тишкерчӗҫ ларура. Хальхинче пин ытла ҫамрӑк салтак атти тӑхӑннӑ. Пӗтӗмпе вара ҫурхи тапхӑрта 4000 ытла ҫамрӑк ячӗпе повестка килнӗ. Шел, ҫӗршыва сыхлас мар текенсем те пур. Ҫартан тарса ҫӳрекен 22 качча явап тыттарнӑ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ҫамрӑксен йышӗнче хавшаккисем сахалланнӑ. Ҫирӗп ҫан-ҫурӑмлисем 75% майлӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Ен Росагролизинг пӗрлешӳпе 2002 ҫултанпа ҫыхӑну тытать. Ку предприятин республикӑра аккредитациленнӗ завод та пур. Ҫеҫпӗлте ҫурма прицепсемпе цистернӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Хусанти пӗрлешӳ вӗсемпе килӗшӳ турӗ. Кӑҫал пуш уйӑхӗнче республикӑри Министрсен Кабинечӗ Росагролизинг пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑччӗ. Ҫакӑ ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тума май парать. Тухӑҫӗ курӑмлӑ. Кӑҫал ҫур ҫулта ҫеҫ Чӑваш Ене малтанхи ҫулти ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 1,5 хут ытларах техника килнӗ. Росагролизингпа чӑнах та республика 2002 ҫултанпа ӗҫлет. Но пӗр вӑхӑт пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем вӑхӑтра тӳлесеменнине пула 2008-мӗш кризис вӑхӑтӗнчи ҫулсене техника пама пӑрахнӑччӗ пирӗн предприятисене. Юлашки 3 ҫул хушшинче ҫак кивӗ долгсене те пӗрин пӗр манса кайса ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. И кашни ҫул техника илесси ӳссе пырать. 19 ҫулта 18-мӗшӗнчен нумайрах илнӗ, 20-мӗшӗнче уже кӑҫал эпир 29 единица техника илнӗ, тепӗр 20 заявка пӑхса тухаҫҫӗ вӗсем паянхи кун. Заявкӑсен шучӗ те ӳссе пырать, предприятисем хатӗрленӗ документсен пахалӑхӗ те ӳссе пырать. Чӑваш Енре Росагролизингра аккредитациленнӗ завод вырнаҫнӑ. Вӑл Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ. Кунта ҫурма прицепсем, ҫурма прицеп цистернӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Нумай пулмасан пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаев пире панӑччӗ хушу ҫак Ҫеҫпӗл предприяти туса кӑларакан техникӑна пирӗн ҫӗршыври Росагролизинг предприятин списокне кӗртме тесе ҫак кунта туса кӑларнӑ техникӑна. Кунте вӑл ҫав списока кӗнӗ хыҫҫӑн Росагролизинг списокне пӗтӗм пирӗн ҫӗршыври ял хуҫалӑх предприятийӗсем ҫак выгодный те пӗрӗнте схемӑпа ҫак техникӑна туянма пултараҫ. И паян кӗске вӑхӑтра малтан ҫак килӗшӳ тӑвиччен вунӑ ҫул ҫак пирӗн Ҫеҫпӗл предприяти кӗме тӑрӑшнӑ ҫак переченне те пӗрне ҫак кӗске вӑхӑтра пӑхса тухса ҫак Росагролизинг списокне кӗме пултарчӗ предприяти пирӗн техники чӑнах та пахалӑхлӑ. Кун хыҫҫӑнах кӳршӗллӗ Тутарстанри ҫу тӑвассипе тимлекен завод 120 ҫурма прицеп илме кӑмӑл тунӑ. Авӑн уйӑхӗнче кӳршӗ региона техникӑн пӗрремӗш пайӗ ҫурри ӑсанмалла. Юпа уйӑхӗнче вара тата 60 прицеп каймалла. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав тытӑмӗ ытти регионсен хушшинче лайӑх енпе палӑрса тӑрать. Кун пирки Раҫҫей сывлӑх надзорӗн ертӳҫи Алла Самойлова Чӑваш Ен пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май каларӗ. Тӗлпулӑва Алла Салаева вице-премьер тата Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов хутшӑнчӗ. Алла Самойлова республикӑри сывлӑх сыхлав организацийӗсене ыттисемпе танлаштарма пултарать. Вӑл ҫак тытӑма хӑй чылай ҫул ертсе пынӑ. Вӑл Чӑваш Ен коронавируспа чирлисене сиплес тата сыватас енӗпе Роспотребнадзор Раҫҫей министерствин сӗнӗвӗсене туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Халӗ тӗп тӗллев ҫак опытпа тата та эпидемисем пулсан усӑ курасси. Малашне больницӑсенче, кану вырӑнӗсенче ковидпа тата ытти чирпе чирленӗ хыҫҫӑнхи реабилитацие аталантарассине сӳтсе яврӗҫ. Кардиологи, неврологи чирӗсене сиплесси республикӑра тӗп енсем пулма тивӗҫ. Чӗре тата юн тымарӗсен чирӗсем, инсультсемпе ҫурӑм шӑмми аманни. Республикӑра ку енӗпе аптракансем сахал мар. Алла Самойлова паян республикӑра 18 ҫулчченхи сусӑрсене сиплесси лайӑх аталаннине каларӗ. Анчах кайран вӗсен реабилитацине туллин никам та пурнӑҫламасть. Олег Николаев ҫакӑ социаллӑ тӗллев пулнине те, экономика аталанӑвне те витӗм кӳме пултарнине палӑртрӗ. Алла Самойловӑна Мускаври ведомствӑсенче республика интересӗсене хӳтӗленӗшӗн тав турӗ. Шӑв-шав кӗртмен пӳлӗмре камера, ятарлӑ экрансем, компьютер. Пӗр сӑмахпа каласан, паянхи пурнӑҫпа тӳр килекен ҫӗнӗ техника. Чӑваш патшалӑх университетӗнче интерактивлӑ видеостуди хута кайрӗ. Кунта видеоуроксемпе видеолекцисем ҫыртарӗҫ. Чир-чӗр алхасни ҫӗнӗ вӗренӳ меслечӗсене алла илме хистет. Ҫак интерактивлӑ панельпа эпӗ, паллах, хӗвел шевлисене ӳкерме пултаратӑп. Ҫитес вӑхӑтра преподавательсем вара ҫак интерактивлӑ панельпа усӑ курса видеоуроксем, видеолекцисем ҫыртарма пуҫлӗҫ. Ҫакӑ студентсемшӗн те, преподавательсемшӗн те ҫӗнӗ вӗренӳ меслечӗ пулса тӑрӗ. Витӗр курӑнакан кантӑк вӗрентекеншӗн чи кирлӗ хатӗр пулӗ. Текех ручка, карандаш кирлӗ мар. Компьютер умӗнче те чылай вӑхӑт ирттерме тивмӗ. Анимаци, графика, слайд-презентацисем те ҫак панель ҫинче куҫ умӗнче пулӗҫ. Студентсем хатӗр материалпа килтен те, ҫавӑн пекех тӳрӗ эфирсем ирттернӗ вӑхӑтра та паллашма пултарӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗ юлашки вӑхӑтра вӗренӳ ӗҫне ҫӗнӗ технологисем кӗртес енӗпе нумай ӗҫсем туса ирттерчӗ. Ҫак студие уҫни вӑл онлайн-лекцисем ҫырма май парать. Студентсене вӗренӳ ыйтӑвӗсене тимлӗрех ӑнланма пулӑшать. Ку вӑл пирӗн пӗрремӗш студи мар, унччен пысӑках мар студи уҫнӑччӗ. 15 курс, лекцисен курсне ҫырса хатӗрленӗ. Вӗсем пӗтӗмпех интернетра пур, студентсем усӑ кураҫҫӗ. Ҫак ковид самани вӑхӑтӗнче уйрӑмах вӗсем питӗ пысӑк пулӑшу пачӗҫ. Пандеми вӑхӑтӗнче онлайн-лекцисене ҫыртарса монтаж тума чылай вӑхӑт кайнӑ, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Интерактивлӑ видеостуди вара пӗр вӑхӑтрах ҫыртарма, монтаж тума та май парать. Ҫавна май 15 лекци ҫырма малтанхи пек пӗр уйӑх мар, 3-4 кун та ҫителӗклӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.